All the time. All the time. God is good. Lelele tua. Time you malaba. Time you malaba. Lelele tua. Ya la mele toi fa la boy foi la patina ta bo. Esta alegria. Ya e tia ya ba mal fa lo alo tawai. Ya o te fa ta lo fa tuai le. Sunga te tai. Ya e se senga fa fe ngai na mo te fa tua. Fatalo fatu swafa mamalo Yesu Kristo tatu wali imo tatu faola ya ai masfoyo la faina benga pa ya le tua moto fatua ya utama tina o goma e masani ya se o lava se tatu ba ina le ya o upu fama lo sio le poto solomona ila na tusi o fainalo e sili ona le lei o tau le lei e suau le lei ma le aso e oti ai e sili le aso e whanau mai ai awa umanga luenga le ususa fai ua malo lo mati ngā ma whainga tāre ne i o langa a o leo wa atu e whawhelo ai lona matai o le langi I lo tātou moni. Amen. E le to iai ni whanoa noa, maniti ngā, maseoti. Na ole e whaavavau. Praise God. E whaamalosi atu fo'i I o ainga. Ma e o mafuta mai nei po. Ia tātou tū mau I ngā ruenga le le. Ma whaamalo losi ngā ruenga le atua. Awa iei fo le aso I mala ang mai le li. Amen. E whaamana wa ina tātou ngā ruenga. Ia le yoti. Alleluia. Amu ia le au auna. Ai maua mai e lona mutai. A o whapea o whai. Ia o se tala anga o le uso. Praise God. Hallelujah. Ia o le ngole uso. Langa me te whanona wa amio le wala a le ngole uso lea. O fia pule. Amio. Tanu wasa. Pesao. E fai Samoa, toi fai parani. Amen. Hallelujah. Pia le tua. O le aso no fana wai amio. O le aso duas fulma fito se tema. Tasi le afe iwa se la uono fulma le ono. O le awa lima fulma le fana iyo le tausana. O le aso duas fulma le fito se tema, ele tau sanga le nei, e a toa lelo na lima sifuma le lima. Na whanau ia le uso, po amio. Le nu ngā nei a le Samoa, papa sa taua. E mamawa. Amen. E toi au le nei o tangata. Le wina tu vai tene lea, se lau le leiles, se eti. Amen. Hallelujah. E to avalu ia whanau na yo matua. E to whatene, whatama. O leo so matua ia ane, o leo Samoa. So o mai e whaafoe. Ia wa maliu fo I tuangane. So o mai e si tuangane, tulasi. O leo I New Zealand. So o mai e tārila. Tawa fau ia o le nele Australia ia so mai loa o fia taringa whapito ia mai New Zealand ia so I losia usane amio tanibasa so ai loa maluki ia ai e wii ia le lida me malu. Once asked if only you knew how short life would be, what would you do? What would they say
when God called you home? What would they engrave once you were gone? I hope they would see what I've done in my life, who I've cared for, and how I survived. And I hope they say, Sheila, more than anything else, Sheila, with all of her heart, she loved everyone she believed in. She loved, oh, oh, she loved. She loved the Lord and served all her life. Sacrificial mother and an honorable wife. She gave all she had and through every trial, she made life much sweeter because of her smile. everyone will see what she's done in her life, who she's cared for, and how she survived. And I'm sure they'd say, She loved more than anything else. She loved with all of her heart. She Amio, ia o le ala lo tunai mai, kaya ia o masui, o si o mase tina o isamo, ua le mapai o na uai mai, mai se uso, tio mani, le ngatena, o le tamako o le whanau, I nei Australia, e mori mori atu mato alo paanga, o e te wisu. Wale au kai masu mate tina. Ona tato iloa o tūlama o ia tato ni baba. Ai, uro mo mori mai o na ropa aga mo oe. O tau mai o oe o na mutama. Ia alofa le atua. Ia maua so ngā manoa. Te lua whaatasi ai ma le atua. Ia lua whaatasi poi. Mari mātou ta maa o lo whaatani mai lina. O lo mua mua. E whaatani mai. Te lua whaatasi. A mio. O alo whaanga ngā mai sa mua. I le tina mari whanau. Ia mai mātou umana mai ne. Ia mani ria saulinga. O suafa Yesu. Amen. And all the time, God is good. Yeah, here they to lay a fiat. Umana ya taya tu le taya le salinga. Ya monea mdoma tu yeah. So for those who don't know me, my name is Joseph Sinclair, and I'm the husband of Amiel's eldest daughter, Atiria. So I thought I'd just do a testimony with my relationship with Mum. We thank God in everything, the good and the bad. And tonight's one of those nights. Like even though it's a sad occasion physically, but spiritually we know that Mum's in a better place. And I thank God for my mother-in-law. I met her in 2011. And just like everyone has testified tonight, she has a beautiful smile. And that's what I've known about her. She's always happy. She's never sad. And if you're sad, she'll make you happy. She's got some pretty good jokes up.
I'm not going to tell you tonight. But just want to share one minute with you all. So recently we got a chance to, find Mato Malanga Sambwa for Nigel's wedding. And that time I got to spend a lot of time with her. When my mera fai, a mako wo so se mera o mako kioi, fa kau, so se mera, e kukuri ava ai na lefits, eu e fai na kufa kau e make mufu a kau. Ia era que fez saban. Mas o lei fai mai tina. Se pili mufu ia. But during those times, she would share to me and just encourage me with my family. And one thing that I'm always thankful for, whenever we call, Ria calls home. So it's very cool. I can hear what they're talking about, and all I can hear is Ria. The I for the HA. The I fight for the Lemia IHA. Well, I'm Scott Young. Pero si era o ano, eu amo. But in saying that, in the times that we're in the car in Samoa, sorry, Brother Pote and Brother Tax, but I'm the favorite. Jamali atarubasha ya pole faka noto mafutia aiwa au pere to bai kutango ila gari matuma upere fatwa tua ila Yesu o hiyo ifa boe boe ma utato ile maria maliona ifa Roma to chama o ila ni foi lá para joelho e na igreja. Maia sabia falar a sabia Maria matou. O mau time foi lá to Europa. A vez que foi continua bem bem ao seu na continua. O seu filho seu sonho na to. Vai na to
Beafaya levalanga ilunga. Beafaya levalanga ilenu ilunga. O te ai levalanga ilunga. Beafaya levalanga. Beafaya levalanga ilunga. Beafaya levalanga ilenu ilunga. O te ai levalanga ilunga. Ele tupu ele langi, ele penina, ele peletasi. Ai mai Paulo. Talalele sautau aine. Olena foa fiole talalele sautau aine. Olena foa fiole talalele sautau aine. Sautau, sautau, sautau aine. Langi, ole alu atu nei le langi. Sautau aine. Hey, hey! Oh, Boy, ako po Patrice. sino fotina, ele to e whananoa, dingi oloi mata, ai mafuta e whanavau, ole na maliu, o na oau. E o se aso fia fia. Lata mai le aso e le toiai. Zelo totinga, le to e whanonoa, le maringi e loi mata, ai mafuta e whavavau, e le na mariu, o na oau. E o se aso fia fia. E ole aso fia fia. E ao vai lo ufaola. Ole aina tai tai olima.
Dia ambil tisu ni. Tisu. Okay.